Rúza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Hotá hoilé báiyain ekku laf ói zagói, keén goitam, báiyain ettu fúnite giya muckil óibo. Ze bái ettu fúnite mone hoó fúni badir. Ek lombor mui añáttu zondol loibolla rasta ki honnán óiye dé? Noujuwan bái, onorá zodi zaiyóre nizor otónor mazé nizor maa boindor bodola loibolla zodi giyé zodi gile, mori gile goi sida direct alatul jonnotor mazé goilla, hokkán cis, mogor hukukul ebad, zin niki one honikore kessú zulum goijjó, tiañ háiyo, foicá háiyo, e cis baade direct Allaye sailé hín uddá maf gorí di fare, Allattú hín uddá maf gorí dite hono muckil nái. Allaye tin kisimor bóle maincór fouti uddá Allaye maf gorí dibo bóli, Allaye nizor háte dibo bóli hoódde andaza alem ulama ókkole fúinni. Di no farer besara mojburi ói giyé goi, muúntu no forer. Allaye dekér, ó Allah, itar fouti keéngori fúzito mui, mui de no farom ar. Mui muúntu no zani añár córme, zobala tuli no farom mui córme, ó Allah, tuáñra ekká gorí, hono ekká zu gorí zana, mogor itattú hono zu nái. Mogor Allah loiyaré, tar dil loiyaré latkaiya, mogor uçe hoi no fare, ze tiañ diye te hoi no fare, te itar gurar fakkara loi galali gorer, ke gorer, itar fisali fori re. Te dase ze tiañ diya fore, te dase mori giyói. Mori zai baade, mogor Allaye becók hoi fare ze tiañ fúzoiya, mogor fúzibolla toufik no, thaim no fa. Thaim fúrai giyói, giyé goi, Allaye bóle, tare bóle, hozzo íba nizor hát, nizore bazi dibo. Mor báiyain ókkol, fouti hó diba. Héndilla hozzo ókkol Allaye dase nizor háte dibo bóli hoór. Ítara eén hobo hoódde, ze niki fouti fare, "E Allah, itattú mui fouti fomor. Itattú mui tiañ fomor, ite more tiañ no de, telifon no tule, ite more dola no." Óntolla niki, óde ekka ekka holla tuli sa sai. Sailé moto cúna, cúra, híra, johár comkedde, ekka cúnar gór ókkol dekíbo jonnotiri. Ya Allah, híte bóle hobo de inde alem ókkol, dhoór dhoór buzurg ókkolor, nobi ókkolor gór óibo, iín kiyólla more kiyólla ekka saite hoór. Alem ulama ókkole hoódde fúinni deri báiyain. Te hoódde híyan hoódde dile tui taré maf gorí dibi. Híyan toré dile, ó Allah maf gorí di felaiyum, maf gorí di felaiyum. Héen goiyaré Allaye manúic íbaye maf gorí híyot dibo, héen gorí dibo diya maf. Óntolla maf nái. Uite híyot maf gorí dibo de. Óntore maf gorí no dibo Allaye, hono halote maf gorí, Allaye di, uitar zubanottú añí maf gorí di héen goile, to maf ói giyé bazi ókkol. Hétolla hoitó saidde báiyain ókkol, ehón endilla thaim aiccé de jonnot loibolla, endilla thaim aiccé de nizor oton hódiyan loibolla. Ó adoror báiyain, 22 or mazé, 2022 or mazé bac uçér Mog adde militeri marar. Añárar ARSA r báiyain de, zettót mazé tuli diye, mare hoó diba keéngorí mare de. Mare hoó diba keéngorí mare de, zettót mazé dahái diye, Moge hoó de, e Islam mazé hoó de mari, lain ibáttu dicá dar nái. Hítara nizor decór nationality ói, nizor hók adde hókuk beggún faiba de, gura dec hái felibolla saádde. Ó Mog bagi, tummi nengiya, osaiya. Tui Arkanor zobinor hók keéngorí háite saibor? Hoita háit. Hín Arkanor zobinor maa boin de théng fosai, át fosaiyaré, gaa fosaiyaré, e hottó hái, e hottó no háiyaré zuraiyé zobin. E tummi nengiya fosaiya tui keéngorí zobin háibolla aiccó aiyór? Hé? Arkanor zobinor fuain de toré zaga híyan háite dibo? Zobin háibolla aiccó de, guda gadi, hé? Hín háibolla aiccó de, zobin háibolla aiccó de, cúna, Arkanor cúna, Arkan híyan háibolla aiccó de. Toré zodi héçe zodi beggún fúrai goi, fore decót añára beci así, incáallah, beidinillah. Allaye añára loi zaiyaré hé zagat dibo, tuáñra maribolla. Ó adoror báiyain ókkol, noujuwan báiyain ókkol, umboi no tákis, toré Allaye hísab kitab loibo. Uggúa bóle morotfua óile, fúinni diriya Allaye hoi fare, zobinor meçi ór mikká 7 mitir né 6 mitir fal mare hoódde. Kiyólla fal mare de, maranor motolob. Bura muri hoile houk, ya hadis Kuranor hotá hoile houk. Kiyólla fare né? Morotfuain hoóde hín beci beci zorurot sis. Keén zorurot sis de? Ek lombor or mazé morotfua hoóde maa bafor kúñça. Dui lombor or búa binaindor sahara. Tin lombor or mazé aijja faijja kúñça. Sair lombor or mazé nizor oton sóola, sinagan muúntu ítara dibo goi. Hétolla hoitó saidde noujuwan bái, morotfuain hoóde hínottún, hín beci decór kúñça ókkol, zendilla góror asas, thúni, ín. Yián goríbolla kucíc goró mor bái. Onorá de yar agottú hoil no fúno, insánottún sú hata ói zagói, Mogor ehón ziyán to, ehón hanadde nakore kúli, demakore kúli, ehón ziyán gora foré yián goríbolla kucíc goró mor báiyain ókkol. Ekkán. Ziyán niki ehón ARSU hoó de íba dibak óiye. Yián onora dekór, ARSU ye báiyain de hoite hoite añí de 24 gónta hoót táitam, ó lebbaidda gurur lesor dóri báiyain ókkol, lebbaidda gurur lesor dóri hál no faraiyó, fúañr mazé dhufai dibo, no e kulor óiba, no o kulor óiba. Fúañr mazé dhufi zaiba goi, no jonnot dekíba, no jahannam dekíba. Fúañr mazé lotki táiba diya. Hétolla hoóidde ekkán ham goró. Ei ussat íbar ar no mainno. Ussat íbattún dur nái, íbattún háñc cún ói giyói gai guru. Tin zin onora ussat mani boóriyo, hín háñc cún ói giyói gai guru. Hín to din thiya ulan siri felaiyó, dur no nilibó ar. Hín or fisali no foijjó, nizor otonot zaiyóre, otonor mazé lorai goríbolla kucíc goró. Báiyain de beggún hoór hísabe, báiyain de dilor mazé rahám korom gola diye Allaye, ARSU r báiyain ókkol ehón Mondur zobinor mazé onora dekór. Toi ar hodún báiyain de ítarar loi ar giyói giyói diba, muhálef ói giyói, difat ói giyói de, hodúne de asé ére zai óiyano, hodún de asé no mani giyé goi. Híinor beruddó asé, híine hotá ókkol lamai der ehón. Keén? ARSU híinore saiyó, híine de asé endilla goittó giyé, híine endilla goittó giyé. Ó adoror báiyain ókkol. Ar lekin híba keñsa soil no, zendilla bát fura diyére, adá diyo de fura, akuitta soil no, híba kamel bát ói giyói de soil íba. Híba ducmon adde dussó loi beggún loi kélai baade, sak gorí añárar héçe uwá, zibá niki giyar dán buli hoó uwá, ki dán? Biddán hoó de biddán, biddán hoó de íba agattún no lo, mazottún no lo. Buijjó né naki no buzó? Ebbe dhikkana zibá niki asé, foóila sátottú zibá niki ebbere dhikkana asé, íba biddán híba lode. Hín ar salikin hoó de íba tita de miçá háiyar sak gorí dhikkana zibá niki giya asé, zala féla diba ar íba. Añáráre, e híba ya, dán híba. Ítarattú beggúnottú tojurba goijjá, honnúa hondilla de yián, endilla no buzíba de, ite ítara zai ducmoni gorí, ite ítara zai ducmoni gorí faribó de. Allaye de asé ducmon hoó de íbar yiántun hóta felaibó. Hottóttor ekgal ekgal dari loiyaré, eddor eddor zoddiya foribó, darir gujjali mo zod bizite. Híin de beimani goijjé no dehó, thiañlla buli, yá abar tebelot thiañ háibolla, fudor mangular uth gorí gorí maijjé de. Abu Ammar Jununittú bicí rahám asé, kiyólla hoóne íba háfeze Kuran, ekkán, dui lombor modde íba bicí Allar oli. Íbar hañda dekíyaré beçiyain ókkol ze górot táki tákiyaré íba haindé, beçiyain hín indi bidi dórini. Allaye keéngorí íbaré no sólibo. Íbar hañdani Allar arecót loribó, héndilla gorí hañda de uggúa, Allar oli íba uggúa. Híbaré tuáñra báiyain de galali gorór. Híbaré gai guru banor, híbaré bolok guru banor, híbaré muc banor, híbaré hindu banor, híbaré borgua banor. Mogor híbattú honó ekkán forok no foré. Honó din hénkella goijjó sen no hoó de kiyóne. Honó forok no foré. Izzot olar izzot honó din hótom gorí no faré, illa Allaye hótom gorí faré de. Híba Allar uggúa oli, Allaye fosón goré de uggúa manúic, híbaré ze niki galali goré, te to hoói zaibói, híte honó din kamiyab no óibo. Hétolla hoóidde, ze tará báiyain de Kuranor hát diyaré bait óiye, héçe bútottu ze beiman niyóle, Allaye beiman híbaré niyalai féle hút bút. Hín añára bicí tojurba goijjá. Ekzonor hátor ekzon tolottú Kuran diyaré zibá niki bait óibo, Allar lói wada gorí ar Allar Kuranor hát diyaré, añára yián hók mozin soliyum héen goiyaré, tar bútore dilor modde ki asé Allah behétorin zane, mogor aññí no zani de. Allaye taré hút bohút yián tar seguri niyala loiyaré, niyala loi zaibói. Zaga yián táite no dibo. Te hoddúr fundor mangolor uth gorí gorí baijjé de. Híba uth gorí baijjé de, aññí át ekkán asé gorí áttan loi félai din, ekkán át loi félai din. Kiyólla duniyai modde zindigi bór dherela táke fán. Zindigi bór fura duniyai deké fán. Ite beimani, yabar tablet besi háibolla builere beimani goijjé de tolla, itar át ekkán hom de, héen duniyai. Toi bái, aññí hotá hoitó sai de ki bóle hoilé ehón itara añáráre zedukkún, añáráre de asé mane itara de fisali táikke ehón tará din furan ókkol asé ya. Hítara barbar hotáre noya gorí gorí, noya gorí gorí, furan dune noya gorí gorí, Mogor fúañre táikke mule hoi. Hítara barbar hotáre tuli di de, tuli dórer. Toi Mackor Mohbullare maijjé de keéngorí hobar na tará. Tará beci folusi loiyóre maijjé ítare. Folusi loi maijjé de hon surotorore ehón te zettáma Amerika de sarimikka dolatal ói farer, abar zaile, ar bar zaito buliyóre te dolir kard faito. Amerika ye dolir kard dito tare ar bar made Mackor Mohbullare. Buijjó né? Te hé surotoré itarár bán mori zargoi de hon tarár Nur Halima tarár Dhaktor Yunus tarár Kukulinga tarár kule agor furan fartir sagbur keliya tarár rasta boni zargoi de. E surotoré Bangladecór in átot loi, Bangladecór BMP fulic átot loi taré mari felailo de. Mastor Mohibulláre híyanolla buli mari felailo de, tará kuar mazé goi zargoi de. E kuar forok ói zargoi de uán, etolla itte de tome situ uthi zargoi, dóli kat faito. Yá bad zaito buli. Ar Bangladece kessú hásorot goijjé te, Ruáingga itte zate giya hoçé báiye, 5 fut hoçé báiye, hoiyóre hotá hodún tuli dóijjil tará. Te Hasinaye zuab diyé de, tará te mojbur ano diya buijjé, hoiyé de uá. Buijjó né? Te hétalla hoitó saidde, ehón Fozol Hobire sasi diyé de hoçé hobar no bái ain. Zaga yián honnán hobar né. Zeru Fainot, Zeru Fainot. Zeru Fainot zaga asé, héçe zaga accíl, bútore zaga accíl. Zeru Fainot. Héçe ki harhána goijjé de no goré de, beggín te zane de. Híte yián agottú fana gora bailó de. Hone? Moulovi Fozol Hobire. Moulovi Fozol Hobire yiánoré toba gora bailó de, agottú Bangladecór BMP fulicoré hoi, hókumotoré hoi, tuáñralla de ocúd óibo en hoi. Buijjó né? Híyan toba gora bailó de. Noóile híntu híte de hoi fare. Hodún hoikká zadde, hoikká no zadde, hodún aiyér de, hodún zadde, hoikká de ki lodde, ki no lodde. Hín beggín te deikké de, agottú te yián toba gora bailó de, Moulovi Fozol Hobire. Tar ekónor mazé 1000 lak accíl, te neli zargoi de ottór mazé, tar ekónor mazé 1000 lak Bangla thiañ accíl, Dhakar mazé. Buijjó né? Toi tarfore de asé, ó báiyain, hín beggín zani loi yá raikkó. Te sasi háiye de Zeru Fainor mazé. Buijjó né? Hoçé ki asé, ki nai, ar zedukkún 4000 manúic, 4000 manúic ziín giyan mazé asé, hoçé, Bangladecór ziyólot asé. Hín beggín íte gola diyé de hone, Fozol Horime gola diyé de, Moulovi Fozol Horime. Híte gola diya báiye de, ar ziín mari félaiye beggín te mara báiye de. Tará to ma beggín serang asé. Zedukkún komandar ókkol intu za, zedukkún manúic eçé ziyara za goron mazé, hín beggín te mara báiye de. Hín beggín mone raikkó báiyain. Bagorkána Dhakar mazé raikkó. Ar zedukkún añára ARSA báiyain asó, ARSA báiyainore zana diba de hondilla buli hoilé, ar zedukkún midiya báiyainore hoór. Eçé de midiya báiyain asé de hoi fariya, incállah. Tuáñra zana diba de duniyare, RSO zate fañs fathi óiye. RSO fañs fathi óiye, kempot uggúa, militeri fúañr uggúa, baade Mog bagir fúañr uggúa, ar zaga zaga, onno onno zaga zaga mazé diyé, baade tarfore zate ARSA loi milito óiye uggúa, bout dhikka uggúa nille buijjó né, beci uciyar. Maijjong ore honódin miçá no óibo. Yián kiyá raikkó? Beci uciyar, beci uciyar. Hotá buzí faijjó né? Beci uciyar. Mazé itare zate honekkánor mazé bani no óri, Moulovi Fozol Horibore honekkánor mazé bani no óri ore. Yián beci golot gorí félaiye, yiáno golot goríba saiyó, mumikká. Itara fañs fathi óiye, miçá der. Maijjong ore honódin, maijjong ore honódin miçá no óibo, yián kiyá raikkó? Te to ore honódin miçá no óibo. Beci uciyar. Beci uciyar, beci uciyar. Buijjó né? Ó bazi ókkol, báiyain ókkol, beci uciyar. Tará bout fuain loiyóre goillé, beci fuain loiyóre giyé. Uggúa fuain loiyé tará. Rek boiyé de tará, gatta guttu bozal boiyé, adda guttu rek boiyé, héngori héngori goillé de. Beci uciyar, óte beci uciyar. Incállah, Allah zodi razi tákile kessú gorí no faribó. Allar rahámot, Allar modot loi. Buijjó né? Allar nobire kessú gorí no fare, kafir ká Allar sáat accíl de. Yó, incállah, Allah ye añáráre háir goríbo, incállah, Arkanor malikdar banaibó, Arkanor gerot banaibó, incállah. Mohor Arkan hotá yián mani loiyó. Añárar Arkanor mazé beci bála maincé dua goijjé de óibo. Allaye suk tuli saiyé de óibo, hétolla añárar amir sábore Allaye eçe foóñsaiyé de. Yar agottú 20, 70 gua, 75 gua fathi guzori giyé goi. Híine zargínoré tará toba goijjé de. Añárar beci beci háiye de. Buijjó né? Yó furanune noiya hotá hoó de, tarár fet kessú kúla asé, híin bon ói zaibou buli. Aijjó zate furan hotá uin no órer, buijjó? Yián kiyá raikkó, bazi ókkol, báiyain ókkol. Beci uciyar. Tará zaga borabor, zaga borabor ói giyé goi. Giya zate RSO. Beci uciyar. Beci uciyar, beci uciyar. E Moulovi Fozol Holimare zodi, e zate honekkán mazé golai no óri zodi eri no dito, edúggu manúic mari no háito. Manúic zedúggu kotol goijjé, zedúggu mari félaiye, hín beggín hítar zoriya mar háiye de, Fozol Holimar zoriya mar háiye de, Fozol Holimar zoriya beggín zolor bútore roiyé de, 4000 manúic asé. Héçe keén keén manúic ókkol asé hoó faro né? Keén keén manúic ókkol asé hoó faro né zolor bútore? Aró hoódde ki, Bangladecór ain bodoli óile bóle taráre eri dibo de. Kiyá hítara he, añára hosúr boni dibo. Buijjó né? Toi tará hétalla dami cúruttu, munafekor bútottu, beimanor bútottu zuk beci, beci uciyar. Allah zodi añárar uore razi táke, incállah, kessú gorí no faribó. Ar ziín ARSA re duk diyé, ARSA re saport no goré, baade Mogore saport goijjé, hé tará duk fade tikkón Arkanor bútore. Arkan mazé ziín duk far, zeddún gór bari eri di zagói goijjé, zeddún dón sompotti giyé goi, hín ARSA re kessú no goré, ítara ARSA re no sa. ARSA ye manúic maggíle, ítarar manúic, Amir sábe engori ek farattú 40 zon, 50 zon manúic maggíle, manúic no de. Buijjó né? Malaysia de beçaiye, Mog bagire saport goijjé. Mog bagire bad diye, tuáñra eçé ki engori dóri diye. Buijjó né? Hé, zetará duk diyé, zetará saport no goré, Allar rastattú lami giyé goi, hítara háiye diya zulum ín beggín, hítara zulum hádde. Buijjó né? Añárar Arkanor Rohingya zatir babote kessú hotá hoiyúm. Toi inor mazé Arkanor bútore hotá óilde Bangladecor kemor hotá óite ar Bangladecor ziín niki doin oncolor manúic asé, Bandorbon foijjonto, Naikkonsuri foijjonto, ar Tennaf, Cáfoddiya, Zinzila, zeddúr border asé, border inor manúicor uddúa loiyóre añí kessú hotá hoiyúm. Ek lombor mazé ziyán niki dhooror ekkán giya accíl, dhoor yían ya giyé goi. Zuún niki Arkanor zobinolla hókkor uore ham goródde báiyain asó, zar zar hók te te loibolla kucíc goró. Onorár hókolla loçíbolla zodi, onorár hókolla mukabela goríbolla, onorár hókolla self defense goríbolla ziyán rasta mazé ziyán keñça accíl, keñça yían sáf gorí felaiyé. Onoráttu ar dhoora noforibó, onorá zendilla mone hoó endilla goríyoré Arkanor mazé fight gorí faribá. Onorálla ziyán niki rasta gorá foittó, rasta yían kúli gorí felaiyé. Onoráttu ar dhoora noforibó, ziyán niki añára self defense, self defense organization, zibá niki ARMB r torfóttu, zibá niki register hísafe añí ziyán niki government loi giya goijjílam, yían certificate hailla aigiyé goi, hailla añárar tor mazé aiccé. Onoráttu ar dhoora noforibó, ela firi báfe self defense gorí faribá. Ar firi báfe ehón social media mazé tulíyo faribá. Toi añí céref yían hoiyúm de honnán añár koumor zatire, zuún niki ehónor thaimor mazé noya generation fuain zuún uiththó, fuain únor ekkán rasta, ekkán dhoor, ekkán sinta. Tiníyan kúlibolla ziyán niki rasta accíl, bon accíl, yían rasta kúli giyé goi. Onoráttu ar dhoor no laibó, onoráttu sinta yó gorá noforibó, onorár rasta yó bon no óibo ar. Onorá céref añár ham óilde kiyón goillé, añáttu aziya Ruáingar lidar bana noforér, Ruáingar zimmadar bana noforér, añáttu kessú nolager. Añí ekkán nizor koumolla bóliyoré, nizor zatilla bóliyoré, nizor hókolla bóliyoré, koumor hókolla bóliyoré, ze báiyainúne ham gorí nofarér, báiyainúne ham goríbolla bóli ekkán rasta ziyán mazóttu keñça accíl, rasta yían sáf goijjí dé. Onorár kucíc onorá goró, onorár duáñr bol onorá bolo, onorár hók onorá lo. Onorá zuún niki Arkánor zobinor hókdar manúic asó, onorár hók onoráttu loibolla ar honó baza nái. Céref Tuáñrar zedún muckil ókkol asé, zedún niki rastar mazé giya monsilor moksusor mazé foóñsibolla ziín niki rasta ókkol bon asé, aññí kucíc gorí zaiyum onorá rasta iín keliyar báfe kúlibolla bóliyoré, zendilla goríyoré, muúmikká tuáñra duniyair uggúa insán hísabe Arkanor zobinor mazé abbar añáráttu ekkán dec asé en hoiyóre, abbar Arkanor zobinot zaiyóre tuáñra uggúa fíri báfe soli faro fán goríyoré endilla rasta ziyán asé, yiánor babut aññí rasta kúlli, aró muúmikká endilla aró kúlibar asé, incálla aññí onorár dua loiyóre aññí bekkín gorí zair. Onoráttu ar honó dhoraibár nái, onorá ya fíri báfe mari faribá, onorá fíri báfe ehón social midiyar mazé tulíyo faribá. Ar zuún niki Arkanor zobinor mazé tinnúa sairgúa fathi asé hoódde fúnir, aññí ceréf hotá yián hoiyúm de. Añára Arkanor zobin óiye de ekkán, Ruáingga zat óiye de uggúa, dórmo óiye de ekkán. Añára ham goillé ekkán. Añárar thím óiye de uggúa. Abbar etówa fathi banai, etówa gurúp banaiyóre, ham gorér bóli hoiyóre, social midiyar mazé koumor muúntu leccát dibolla ar thutháli kucíc nogoríba. Zodi sóiyi sóiyi Arkanor zobinolla ham goittó soódde óile, beggún ek bunda óiyoré, beggún sólluk uggúa óiyoré, beggún ettefak óiyoré, beggúne ek abasor mazé, ek mosilotor mazé zaiyóre, ek moksus loiyóre ham goríbolla onorá Arkanor zobinor mazé kodom maribólla kucíc goró. Arkanor zobinor mazé agóu accíl de, duniya, sára duniyair mazé nam óiye de uggúa, Arkan Rohingya Salvation Army bóli hoiyóre, Self Defense. Aijja ziyán niki aññí resistar goijjí, yiáno sartifiket ziyán bair óiyoré aiccé, yiáno Self Defense bóli hoiyóre bair goijjí de. Étolla hoóidde ki duniyair kanunor mazé zibá leká-leki loiyóre goríbou ibáyó Self Defense, moidanor mazé zibáye ham goríbou ibáyó Self Defense. Dunúwa ek. Eçé honó forók nái. Eçé honó duwá noó. Dunúwa ek. Étolla yiánor mazé aññí hoitó saidde, honó uggúa Ruáingar namor uore, aññí fólana gurúp, aññí dosana gurúp, aññí endilla, ondilla, endilla hoiyóre, honó uggúa gurúp alada báfe goríbolla kucíc nogoríba. Cúde uggúa gurúp Arkanor zobinor mazé kayem ói faribóu, honnúa hoilé Arkan Rohingya Salvation Army. Ibá baade ar honó gurúp Bangladecór kemot tái nofaribóu, Arkanor zobinot tái nofaribóu. Aññí onoráre aijja sáf sáf gorí hotá yián hoódir, onorá zodi endilla goríyoré goríbolla soódde óile, onorár rasta, onorá sóore sóore. Aññí tuáñráre maná gorídde, onorá rasta, onorá sóore sóore, onorá basibólla kucíc goró, onorá ze zikká faró íkka zaibólla kucíc goró. Tuáñra zodi Arkanor zobinor hókdarolla zodi ham goríbolla soódde óile, Arkanor zobinot tákibolla soódde óile, añáráttu gurúp asé de uggúa, táibo de uggúa. Ar zodi tuáñráttu ham goittó mone hoódde óileyó, Arkanor zobinor mazé uggúa namor uore ham gorí faribá, Arkan Rohingya Salvation Armyr íbar andáre. Ar honó gurúp eçé tái nofaribóu, yakkán. Ar baár decór mazé yó zetará niki Ruáingar namor uore organization kúille, fólana kúille, dosana kúille bóli hoiyóre ham gorédde íbayó, íbaré aññí sáf sáf gorí maná gorí didde. Añára Ruáingar organization uggúa, fura Ruáingar public, Arkan Rohingya National Public, ARNP bóilde fura Ruáingar public. Ibár andáre zodi tuáñra zodi zuún niki organization ókkol asó, ibár andáre zodi fura Ruáingalla zodi sóiyi gorí ham goittó soódde óile, ibár bútore góliyoré gorí faribá. Zodi ibár bútore zodi góliyoré zodi nogoródde óile, yar baade Añára ze honó uggúa organization olla action ot zaibolla añára kucíc goríyum. Foroborti añáráre hóraf hoi no faribá. Kiyólla hoilé Arakan Rohingya Salvation Army hoó de íbaye fura Rohingyar public, Arakan Rohingya National Public, ARNP hoó de organization íbayo Rohingyar public. Etolla dunúa uggúa de etolla bóliyore, dunúa uggúa miliyore zodi ham gorí dóile, aijja añárar hók faiyum, loi fariyum, ar yar baade añáráre fura duniyaiye yíanor mazé support gorí zaibou. Te etolla bóliyore aññí aijja sáf sáf gorí hoódir, onorá ziín niki síra síra ham goríbolla soódde, namor uore thiañ hamaiyóre ziín niki ham goríbolla soór, aññí taráre sáf sáf gorí hoódir. Ar social media mazé Ruáingar namor uore endilla añára uggúa endilla gorí gorídde bóli hoiyóre, ar endilla leccá diyóre eçé social media mazé boyan no lamaiba. Arkánor zobinor mazé zibá ham gorér, ibábe tái faribó de, ar honó uggúa faáti tái no faribó. Ar yar baade aññí Bangladecór kemor maincóre hotá yián hoitó saiyum. Ar Bangladecór kemor mazé zedún añára Ruáinga zati ókkol asó, zuún niki asó, maiyafuainóttu loiyóre, moloi mastor, amamóttu loiyóre, fottí uggúa báiyaindóttu, bóinaindóttu, endilla fottí decór mazé endilla maiyafuainó sórkari hamor mazé asé de asé. Fulicor mazé asé, BTR t asé, armit asé, folanat asé, dosonat asé, boóut zagat táke. Yíaiyó Arkánor zobinolla endilla maiyafuainó thennin diyóre, endilla Ruáinga Salvation Armyr mazé bonibálla bóliyóre, aññí yiáno Bangladecór kemor bútore asé de maiyafuaindóre hotá yiáno hoitó sair. Ar zuún niki moloi mastor ókkol asó, tarár yó hotá yián hoitó sair. Onorá mosóit modarasa loi fori no táiba ar, mosóit modarasa loi boóut bosór fori táikko, boóut bosór mani ki zindigiré borbad di félaiyó. Yá muúmikká aiyér de din ibár mazé, cúzuk faiyó de thaim ibár mazé. Onorá Arkánor zobinor mazé nizor hók nize loibálla kucíc goríbolla tuáñra meénnot goró. Yar baade ar ziín niki oinno oinno guruf ókkol banaiyóre Bangladecór kemor mazé manúic ókkol maçál goródde endilla rifut ókkol añárár hañsé aiyér. Étolla aññí hotá yián hoitó saiyum. Arkán Ruáinga Salvation Army ibá baade ar honó guruf Bangladecór kemot tái no faribó, Arkánor zobinot tái no faribó. Aññí yián aijja sáf sáf gorí aññí tuáñráre hoódir. Ar yar baade zodi honó uggúa guruf zodi Bangladecór kemor mazé endilla manúic maçál goríyore zodi endilla zodi ze honó uggúa gurufór nam zodi aiyér dóile, aññí Bangladecór sórkaror torfóttu yián ekcon loibálla aññí kucíc gorí zaiyum. Yálla hoilé ze gurufór nam de, e guruf íba aññí dóri felibálla bóliyore ki goríyum. Añára pablik organaizéconor zibár torfóttu asé, ibáttu aññí Bangladecór sórkaroré nothis goríyum, yar babute onorá fisé hóraf hoi no faribá. Étolla hoóidde ki, onorá honó faáti no goríba, honó guruf no goríba, honó dol no goríba, cúde ekkán mossús rasta uggúat zaibálla bóliyore, cúde Arkánor zobinor mazé zibá asé, Arkán Ruáinga Salvation Army zibá asé, ibár namor uore ham goríbolla beggúlune nizor hókolla, nizor maa bóinaindór bodola loibálla, nizor zatir bodola loibálla, gura fuaindóre oinot furai diyé, maiyafuaindóre rep goijjé, yínor bodola loibálla, onorá Arkánor zobinor mazé Mog loiyóre larái goríbolla zodi tuáñra zodi meénnot goródde óile, yíanor mazé añára zendilla cóhojogita gorá foré, yíanor mazé endilla añára modot gorí zaiyum. Onorá zodi yar babute zodi, onorá yar baade zodi zaiyóre zodi oinno guruf loiyóre miliyóre zodi oinno guruf alada goríyore zodi tuáñra zodi kemor mazé zulum gorór hoódde endilla zodi honó ekkán zodi rifut añárár hañsé aiccé dé óile, añára fuáñre fuáñre yíanor mazé ekcon loi zaibálla añára kucíc goríyum. Aññí fottí uggúa Bangladecót asé dé maincór iínoré aññí hotá yián zanai didde, añár hotá iín fottí góre góre, góre góre, Bangladecór kemot asé dé fottí góre góre iín foóñsai diba. Iín honó ekkán lainná hotá noó. Aññí tuáñráre hoóidde hotá iín honó ekkán lainná hotá noó. Aññí gorí fari dé tolla, aññí gorí fariyúm dé tolla bóli tuáñráre hotá yián hoói didde. Hotá buijjó né? Tuáñra bála óite honó foicá nolage, bála óite thiañ foicá hóros gorá noforé, hóraf óile thiañ foicá hóros gorá foré. Nizor zatiré nobasai, nizor zatilla ham nogorí, aijja fathi banai, aijja oinno guruf banai, bidecór maincór hotá dóriyoré aijja nizor koumoré furai félor. Lak lak tiañ hamai faribá, kintu tuáñr tiañ íbaye tuáñre ham nodibó. Kintu uggúa nizor zator uggúa koumottú furai félodde, zaniya honódin firai nofaibá. Firai nofaibá, kuthi kuthi tiañ dile firai nofaibá. Etolla añí barbar mana gorír, onorá seref Allar uzu saiyóre, nizor maa boinaindor uzu saiyóre, nizor beçi fuaindor uzu saiyóre, tuáñra Arkanor zobinot gólibolla kucíc goró, uggúa namor uore, Arkan Ruáingga Self Mission Armyr namor uore. Ar honó uggúa fathi eçe ar uçí nofaribó, ar táiyo nofaribó. Añí yián guarantee di aijja saf saf gorí hoói di félai. Onorá fisé añáráre hóraf nohoibá. Hotá buijjó niya? Etolla ar zetará niki baár decór mazé folana organization engore, dosana organization engore, folana engore, dosana engore, ar muúmikká hotá iín nohoibálla kucíc goríba. Ar honó uggúa endilla ibá folana activist, ibá dosana endilla, uggúa endilla hoiyóre endilla honókkan alosona yó nogoríbálla maná gorír, onorá iínor mazé honókkan giya nogoríba.